Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja macór 1 tarík, 2022. Noiya bosóror noiya hotá, golor cólot, fisór bosórot zodi Islamor mazé endilla honó sunnot no, ar Islamor bosóro no, yar baade no, fisór giyói de bosórot zodi honókkan héndilla bule fokkor, honikiyór eçe zodi bala bura golot solot óiye de óile, ze honó uggúa bái, Allar waste maf gorí diyo. Kiyólla? Insanor moutor honó biccác nái. Mout hoó de íba tuáñr añár honikiyór gali buli no. Mout hoó de íba mout. Óite fare kiyóre beci hoiyí, óite fare kiyóre hom hoiyí, onora añár gín loiyóre ki nuainno. Ziyánor zoriya perecan aníbolla endilla kiccú nái. Kiyólla? Añára kiccú goríyo no farir de óile perecan ó ki aníyum? Aníbaiyó ki? Goríbar nái. Yíanottú uggúa gura mikká ceer. اے دوستی ہم نہیں چھوڑیں گے، چھوڑیں گے دم مگر تیرا ساتھ نہ چھوڑیں گے۔ ہم دم چھوڑ دیں گے لیکن تیرا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ وہ کیا پتہ ہے؟ یہ ہمارا دیش ہے یار، ہم دیش کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ ہم غدار نہیں ہیں، ہم غدار نہیں ہیں۔ ہم بھی چاہتے ہیں ہمارا کوئی دیش ہو، ہمارا پاسپورٹ ہو، ہمارا نیشنلٹی ہو، ہمارا پردھان منتری ہو، ہمارا سب کچھ ہو یار۔ دنیا میں ہمارا تو کچھ نہیں ہے، ہمارا ہم ہمیں بھی نہیں ہے۔ اس لیے ہم چاہتا ہے ہمارا بھی کچھ ہو جائے۔ Zará duk faiyó, monot perecani ainno, bout zon bout dhoilla subida osubida, behañ sura, tará kissú hoiyé, añí kissú hoiyí, ze zeddúrot asó, na, añára saidde ekkán azadir háwa, gulamir no. Gulami ola, zará gulamilla bafe, Allar mazé hítarare hálak gorouk. Amin hoó. Zará azadilla bafe, nizor lafore no bafi, koumor lafolla bafe, zatir lafolla bafe, Allaye tarare aró bafibolla toufik douk. Allaye aró tarare mazid goríbolla, behétor goríbolla toufik douk. Zará burai goríbolla buliyóre bafer, ar ekzonore hañsé gour giri goríyore de asé, gour bonibolla, banaibolla bafer, Allaye tarare hálak gorouk. Amin hoó. Amin. Sobsete betar hotá. Kiyólla? Duniyair o fiçot e fiçot beggún añárattu pasport nái, dec nái, duniyai nái, añárattu aró miskin ó ki nái. Etolla bekkúne kucíc goró añárar ekkán decolla. Hé yíanor decor babote hotá hoóat zodi honókkan honikiyóre héinla bec kom hoiyí de, soiyí de, loiyí de, funaiyí de, fuinní de, bec kom taár dóile, báiyain ókkol, aijja noiya bosór. Sunnot no, foroz no, duniyabi hodún rosom eri. Tóile bala bura maf gorí diyo, añí maf gorí di. Alhamdulillah. Tóile añára beggúne kucíc gorí noiya decolla, añárar ekkán dec banaibólla asé de manúic inor fóti. Añárar ekkán ki dec banaibólla asé de manúic inor fóti. Tóile añára fekkún, bekkún maf gorí di, zodi password bodoli no félai de óile, zodi password bodoli no félai de óile, password motolob ki? Tóile uddár ibar bodolibolla honó kiccú nái. Añára giyói de bosórot golot goijjí, sóiyi goijjí, wagaira wagaira bout dhoilla goijjí. Sóiyi goijjí de beci, golot goijjí de beci, za asé taári. Zettoran asé ettoran. Zodi se hínore muúnti zaiyóre, fisór gínore bafe aró sóiyi goríbolla saidde óile, password bodoli félai foribó foila cúrur mazé. Gelde bosór ki óiye, goto bosór ki óiye, e bosór no ówa foribó. Ar gelde bosóror burai hín ar ekzonoré thana maribólla bóliyoré no raká foribó. Hín zudi ódode password íba thana maribólla ar zonoré tui en goijjós, on goijjós, hín hoóbolla zudi tuáñr monor bútore táikke dé óile, tuñí password bodoli no felo, híbar óilde, óilde password. Ar zonoré thana maribólla, kuththá maribólla, tui en goijjós, en goijjós, en goijjós, zudi se hín félai no do, hín bodoli no felo password íba, tóile tuñí e bosór honó kamiyab no óiba. Kiyá? Tuáñttú furan password táki giyé, bosór noiya óile ki óiye? Password tuáñr furan táki giyé, tuáñr bosór noiya óile ki óiye? Te hétolla báiyain, ze ziyót asó, nizor iman, nizor woton hoóde cis yíanor hamoré gulamit mazé besi no félaiyó. Tuñí honómikká besaki no óiyoré, tuñí honómikká besaki no óiyoré koumoré ham no deháiyo. Koumoré ham no deháiyo. Allar mazé honíkiye zudi honómikká, honó uggúa manúic honómikká besaki no óiye, iyóre zudi héinla koumoré ham dahádde óile, besakinar torfóttu Allah iyór mazé íbaré hálak gorouk. Amin. Añára to honó dairek hoi no farir. Allah behétor buzé. Kiyá? Tuñí ar mikká mozut táiba, giróse zeén hoór eén hoibá de báisu. Tuñí ar mikká mozut táiba, giróse zeén hoór héen hoibá de. Tuñí girósor bar kúle hotá hoi no faribá. Te azadi honó girósor loi di no fare. Azadi hoóde cis yían húdin muktari, nizottú nizottú luwa fore de. Honó giróse azadi loi di no fare. Nizor gán nizottú luwa fore de. Toi cis híyanot mazé tuñí besaki no giyó goi de óile, éçe uore búla bútki maijja hodún koum zati asé, híine kessú noiyó siné de óile, tuáñr uore biccác gorí uore hítara muúmikká zadde óile, tuñíyo girósor bar kúle hotá hoi no faro de óile, koume dec fanné, azad fanné, azad óibo né dec yían? Honódin uddá ói no fare. Te hétolla tuñí honómikká besakina óiyoré zudi koumoré besakinar torfóttu giróse azadi loi dibo de híyanor uore girósor boka búk hoódde óile, girósor hoówa tuñí hoódde óile, betonor antaza statement besódde óile, tóile hotá besódde óile, girósor uore boddiyoré, tóile tuñí, tuáñr koum honíkiye azadi faibo de yían biccác gorá no za. Hétolla ducmoniré, ar zone añáre maijjé, añár báiyoré maijjé, añár baforé maijjé, añár boinoré maijjé, dadaré maijjé, dadiré maijjé, añí ítar boinoré dadaré mari faillé ba añár duniyar mazé sobse bada honnúa hoi fare né, zibá maf gorí de ói asé. Kimoti manúic eriya, bada de Allar uottú bada nái. Allah sobse bada hai. Honnúa zibá maf gorí de ói asé. Híinoré maf gorí di muúmikká loi zai faro de óile ham tuáñr gán folodde. Tuñí endilla uggúa part bono, endilla uggúa system bano tuáñr bútore tuñí. Tuáñttú aró behétor point ki ói no fare. Tuáñttú aró bála manúic honíkiye ói no fare. Yían bano. Tuáñttú ar uggúa hókdar manúic ki ói no fare, yían bano. Tuáñttú ar uggúa zimmadar manúic ki ói no fare, tuñí yían bano. Tóile incáallah e bosór añára ziyán sopnot dekír, yíanor mazé añára kamiyab ói zaiyum. Zodi se añára héndilla boni no fari, uite añáre uggúa maijjé, añí ítare duwá maijjum. Uite añáre tinnúa maijjé, añár báiyoré uggúa maijjé, boinoré uggúa maijjé, añáre uggúa maijjé, tóile añí ítare fañssúa maijjum. Óibar nái. Gura táite añára dui kelas, tin kelasor mazé héinla. Uide loiyóre, cíyalla loi, uitta loiyóre, hoijja diyé, baiggáiye, órin no hái felaiyé. Héndilla añára beci foijjí de táibo, foijjí yó, bout fúinno de yó asé. Toi cis hínor mazé no foriyóre, cis hínor mazé no foriyóre, añára muúmikká zodi koumor ar decór hamoré, nizor hamoré loi zai fari de óile, añáralla buli ore beci behétor dicár point asé. Zodi se yían no, añára ódode lederi foderi kune hane seder beder fosá gala tuai tuai zodi Bái gín bái hoçé asé, bái hoçé asé, bái fosa hoçé asé, furan hoçé asé, golot hoçé asé, tuai tuai mumikká aní dóile, ítarattú baré tuñí aró bicí borbadi. Hon tará, zetará golot goijjé, ítarattú aró tuñí aró bicí borbadi. Golot no goré de óile honó sual nái. Zodi se golot ódde óile, golot goijjé de héndilla sobut fodde óile, tarár gín tuai tuai tuñí golot goijjé de yíanoré tuai tuai tuñí tuló ódde óile, tuñí taráttu aró borbadi. Añár hotá noó, kitabor hotá. Tuñí taráttu aró borbadi. Étalla Allar ma beggúnoré basai rakók. Baki age zaibálla kucíc goró, decór uzu muúto, ziyánor zoriya behétor bála. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.